Assalawma áleykum hámme-hámmege. Assalawma áleykum, húrmetli kanalımızdıń aǵzaları. Minekey, búgin aǵzam menen Jumagúl apamnıń izinen barıp kiyatırmız. Búgin eki toyım bar edi, Quda qálese, hámmesine úlgeriwim kerek. Hámmeńizge uzaq ómir tileymen. Neni árman, maqset etseńiz, Qudayım, hámmesine jetiń, jamanlıq kórmeń. Muxtar aǵama raxmet kóp-kóp. Usı azamat, áytewir, xızmetimde túndi tún demey, kúndi kún demey, oybay, Muxtar aǵa, tez jet deymiz keledi. Raxmet, Muxtar aǵa, bereket tap. Minekey, házir saat 8-den 15 minut ótti me? Kiyatırmız endi. Jumagúl apa, táwir bolıp ket, Qudayım. Awırıp turdım, awnap turdım dep jaqsı bolıp ket. Sol baxtıma aman bol, dúnya turǵansha tur. Ulıńnıń xızmetinde, jaqsı kúnlerinde bizge xızmet buyırsın. Salamat bol.